Маи мза 21 Кавказ иқәынхо ашьхарыуаа жәларқәа зегьы рзы алахьеиқәҵара зцу мшуп, избанзар, зықьҩыла ауааԥсыра рыҩнқәа ааныжьны мҳаџьырра ицар акәхеит. Уи аҭоурых аӡыблара иалаӡит аԥсуа жәларгьы. 1877-78-тәи ашықәсқәа рзы ицоз Кавказтәи аибашьра иахҟьаны аԥсуа жәлар зегьы ахара рыдҵан. Уи азмырхакәан етап-етапла амҳаџьырра мҩаԥыргон Урыстәыла аҳра. Зегь реиҳа зымҽхак ҭбааз ҳәа иԥхьаӡоуп 1877 шықәсазы иҟалаз. Усҟан 50 нызқьҩык аԥсуаа Ҭырқәтәылаҟа имцарада ԥсыхәа рмоуит. Иҭацәит Аԥсынтәыла. Иахганы иргаз ауаа рҭыԥаҿы индырхуа иалагеит егьырҭ амилаҭқәа: ақырҭқәа, агырцәа, аурысцәа, абырзенцәа, аерманцәа, аестонцәа уҳәа убас иҵегьы. Хыԥхьаӡарала иаагозар, 1886 шықәса рзын Аԥсны 85,7% аԥсуаа нхозҭгьы, 1897 шықәса рзы 55,5% заҵәык ракәын инхоз. Уи аԥсуа жәлар рзинқәа еилазго трагедиа дууп ҳәа иԥхьаӡоит ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭак зыԥхы ақәу Дмитри Маршьан. Зыԥсадгьыл бзиа збо, ари сара сыдгьылоуп ҳәа зыԥхьаӡо, дара рызегь ззықәԥоз рхақәиҭра азыҳәаноуп. Абри иахьа иҳамоу ахьыԥшымра ахақәиҭра азыҳәаноуп. Амҳаџьырра уахәаԥшуазар, 80% иахганы имцаракәа уаҳа ԥсыхәа рмоуӡеит. 20% абра иаанхаз, абыржә ҳара ҳабацәа, ҳанацәа абантәиааи ҳәа ҳҵаауазар, ашьхаҿ ииз роуп дара, избанзар, ара агаҿаҿы аӡәгьы даанымхакәа зегьы ықәыргеит. Изхысҳәаауа убриоуп, ҳара иаҳдыруазароуп ҳҭоурых, избанзар, иахьатәи ҳамшгьы уаҵәгьы ҳԥеиԥш еилаҳкаарц азыҳәан. Абыржәтәи ҳаибашьраан, убысҟангьы аибашьра ҳаҵахарзгьы ҳара, абра абџьар кны зыԥсадгьыл зыхьчоз, ҳаҵахарзгьы аибашьра ара нхашьа аӡәгьы ҳаиҭаӡомызт. Убысҟан 19-тәи ашәышықәса аан еиԥш ҳаԥсаҟьаны адунеи ҳалазаар акәхарын. Аха Анцәа даҳхылаԥшит, Анцәа аҭагылазаашьа убризы ҳақәиршәеит, аиааира ҳгеит. Ажәытә ҳажәлар иаҳцәыӡызи уажәтәи еидаҳкылартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Аҳратәра аныҟаз, аԥсуа ҳәынҭқарра ҳәа изышьҭаз аҳратәра аныҟаз ауп. Ари Урыстәылеи Аԥсынтәылеи узеидкылаӡомызт. Урыстәыла дара рхатә закәанқәа ыҟан. Аԥсынтәыла ара аамсҭацәа, аҳцәа урыхәаԥшуазар, анхацәа цқьақәа ҳәа ирышьҭан. Дара ртәылауаа ирымаз, изыдгылаз аибашьцәа, анхацәа ацқьақәа. Убри азыҳәаноуп абри аилибамкаара аныҟаз, убысҟан абра моментк аҵасшьыр сҭахуп, аибашьра ду анеилга, абра аԥсуа жәлар рзинқәа рыхьчара азыҳәаны аҳцәа ангыла, Урыстәылантәи иаан иҟаз агенералцәа ус рҳәеит: шәара шәызхаҵгыло, шәара амаҵуҩцәас ишәымоу аԥсуа жәлар рхы, иахьарнахыс рхы иақәиҭуп ҳәа. Архив документла иҳамоуп ҳара, ауаа, аҳцәа, аамсҭацәа раԥхьаӡа раҳәақәа ҭыганы аурыс аинралцәа ианырҿагылаз. Ҳара маҵуцәас ҳажәлар ҳамаӡам, ҳара иҳамоу ҳаԥсуа жәлар роуп ҳәа. Урҭ анхаҩы цқьацәа роуп ҳәа абас ажәа рҳәеит. Убри иаҷыданы иҟалаз ахҭысгьы ижәдыруазар акәхап, Лыхнашҭа убра ауаҩшьра ҟалеит. Избанзар, абри еилмыргаӡакәа, абас иналаҳаланакьакьаны, азҵаара еилмыргаӡакәа ажәа ахьырҳәаз азыҳәан. Изхысҳәаауа, ҳара ҳинститут уахәаԥшуазар, усҟан изыхьчоз аԥсуа жәлар ирхагылаз аҳцәа ракәын. Убри инамаданы иахьагьы уахәаԥшуазар, иахьа ҳара ҳауп изыхьчо аԥсуа жәлар зегьы. Иахьа доусу изанааҭ дахьаҿу ала, убри иара инагӡаны, илшо ала инаигӡалар, убри зегьы иаанаго аԥсуа жәлар рзин, рхақәиҭра ҳахьчеит ҳәоуп иахьӡу. Иҳалшо ҟаҳамҵар, абри 19-тәи ашәышықәсаан ҳазҭагылаз аҭагылазаашьа убризы ҳаргьежьны ҳҭанаргылар ҟалоит. Убри азы акы ҳнапы анаҵаҳаҩуа, даҽакы, ажәа ауаа аиқәшаҳаҭра анҳамоу, убысҟан ажәлар ҳразҵааны, абри ҳанаалома, абри ҳгәаԥхома ҳәа абас ираӡаны ҳазнеилароуп. Мамзар аԥеиԥш бзиа ҳауӡом. Аха абра изызҳауа ҳара аҳәынҭқарра ихьыԥшым иҳаргыло аҳәынҭқарра, уаргьы урӷьартә иҟоуп абри иахьа аҭагылазаашьа ахьроуз ҳашьцәа аргьежьра. Избанзар, ари 19-тәи ашәышықәсаан усҟан иахганы иргеит, асоветски власть аныҟаз, усҟан аҳәынҭқар иахагылаз урҭгьы рыргьежьра иадгылаӡамызт. Аха уажәтәи аҳәынҭқарра Урыстәылатәи ари аус иаҿагылаӡам, аргьежьра азыҳәаны дара азин ҳарҭеит. Дара рыцхыраарыла иахьа ҳашьцәа ҳаргьежьуеит. Аха иҟоуп азҵаарақәа ҳара иаҳмыӡбар аӡәгьы изыӡбаӡом. Убри азыҳәаны иаауа ицо ажәларбжьаратәи ачынуаа ираҳҳәалароуп ҳара ҳагәҭыха. Иарбан заалакгьы, зҵаара заалакгьы ҳнапаҵа ҳаҩуазар, ираҳәалатәуп, ҳара ҳабжьы акны иҟазароуп. Абри ҟаҳҵар ҟалоит, ари ҟаҳҵар азин ҳамаӡам ҳәа. Избанзар, ҳазҿызаалакгьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра иадҳәалазароуп. Усҟаноуп ҳмилаҭ анеиқәхо, усҟаноуп агарантиа ҳәа изышьҭоу адунеи жәларбжьаратәи ажәлар рхатә ҳәаақәҵаратә зин иҳамоу хьчаны ианаанхо. Аҭоурыхтә мзызқәа ирыхҟьаны ахҵәара иақәшәаз ашьхаруаа жәларқәа иахьа адунеи 50-тәыла рҟны иалаԥсоуп. Усҟан изҭагылаз агәаҟра цәгьа ирызхымгакәан зыԥсҭазаара иалҵыз хәыҷи дуи рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Шьамтәыла, Германиа, Иорданиа, Голландиа уҳәа ирацәоуп иахьазы аԥсуаа ахьынхо аҳәынҭқаррақәа. Аха ҳәарада, зегь реиҳа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу Ҭырқәтәыла ауп, уаҟа 300 000-ҩык иреиҳауп. 1993 шықәса рзы Владислав Арӡынба иусԥҟала акомитет еиҿкаан Аԥсны жәлар рыргьежьра азыҳәан. 1997 шықәса рзы аԥсуа парламент иаднакылеит ақәҵара иахьаҳәо аԥсуа милаҭ иахьыҟазаалакгьы ҳажәлар роуп, урҭ рырхынҳәрада уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа. Уа иануп 20% Аԥсынтәыла ишаанхаз, 80% иԥсаҟьаны адунеи ишалоу. Нас иазгәасҭарц исҭаху убриоуп, 1985 шықәса рзы азакәан ҳадаҳкылеит арепатриациа аганахьала. Уа иануп аԥсуа дахьыҟазаалакгьы Аԥсныҟа аргьежьра азин шимоу. Иазгәаҭоуп аҭагылазаашьа шимоу 5 шықәса рыҩныҵҟа абра дынхар, дынҵыр, ашьҭахь атәылауаҩ шәҟәы ширҭо. Аха 10 шықәса раԥхьа ауаҩы итәылауаа рзин инақәыршәаны, уа ишаҳәо ала, ауаҩы дахьыҟазаалакгьы даԥсуазар, иԥсадгьыл азыҳәаны аџьабаа ибозар, иарбан ҳәынҭқарроу дахьыҟазаалакгьы, иара атәылауаҩ ишәҟәы азин шимоу. Убри иақәыршәаны, 8000-ҩык рҟынӡа Аԥсны инымхо аԥсуаа атәылауаҩ шәҟәы рымоуп. Убарҭ рыбжа Аԥсны иааны инхахьеит. Аха ара апроблемақәагьы цәырҵуа ыҟоуп. Ԥыҭҩык ақалақь аҿы инхо, ақыҭараҿы инхо агәынамӡара рызнеиуеит. Ҳара ари Ҭырқәтәылантәи иааз, Шьамтәылантәи иааз иаҳа ҳрыцхраауеит, ара ҳаргьы аибашьра ҳалҵит, урҭгьы еилкаатәуп ус изҳәо. Аха ара проблемас иҳамоу убриоуп, арепатриациа, уи ҳара аус адаҳулоит, иҳалшо ҟаҳҵоит, аха абра ииз, абра иааӡаз, абра забацәа ҭахаз ахәыҷқәа рызҳауеит. Убырҭи иааз Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәеи џьарак уажәы апрограммала аҳәынҭқарра ирыцхраауазар, хаз-хаз акәымкәа, абарҭ рыгәҭыхақәагьы еилкааны, арепатриациа аганахьала иҳаргьежьыз ҳашьцәагьы рыпроблемақәа еилырганы, еизакны џьарак ҳанрыцхраауа, анхарақәа анраҳҭо, џьарак ираҳҭалар, еибааӡоит, ахәыҷқәа иаҳа еилибакаауа иҟалоит. Нас ани агәынамӡарагьы иҟоу роуӡом. Аимадара рыбжьазароуп абра инхои дареи. Азҵаара убыс иқәсыргылоит сара. Аҭагылазаашьа рыҭатәуп аԥсуа қыҭақәа аибашьра ахьыҟаз зехьынџьара, убра иганы аԥсуа ҭаацәара шынхо идырбатәуп дара. Избанзар, ԥыҭҩык ргәы иаанагоит, ара инхаз, аибашьра иалҵыз зегьы ршьапы иқәгылахьеит, апроблема рымаӡам ҳәа. Ара даара апроблемақәа змоу аҭаацәарақәа рацәоуп, аҭаацәа рацәа, ахәыҷы рацәа ахьыҟоу. Убырҭ дара рыблала идырбазар, иаҳа еилыбакаара роуеит. Ацхыраарагьы рыҭазар, даргьы, иааз ахәыҷқәагьы зегьы абас џьарак апрограмма рзыҟаҵаны еицынхар, иаҳа аилыбакаара роуеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ари азҵаара арепатриациа акомитет иҳамоу, урҭ рымацара ара иазхаӡом. Ара ауаажәларратә организациақәа иҟоу зегьы аус руроуп. Абра изымааз аԥсуаа дара рфонд ҟаҵаны изымааз ацхыраара аҭаны иааз ирыцхраауа убыс иҟаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ара ҳара ҳхатә лшарала имаҷуп иҳалшо. Убри аганахьала афонд еиҿкааны, изымааз аԥсуаа убра инхо аус рыдуланы, иаауа дара, иааз, изымаазгьы ихеибарҭәаауа убыс иаҳзыҟаҵар, аус адаҳулар, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, адунеи иахьынӡанаӡааӡо зехьынџьара ацхыраара рҳәынҭқарра иарҭоит. Убри аганахьала ҳаԥсуа милаҭ 100 000-ла, 200 000, 300 000-ла адунеи иԥсаҟьаны иалоуп. Убырҭ зегьы дара рхатә ҳәынҭқарра рымоуп ҳәа ахдырра роур, иаҳзыҟамҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам. Амала ахдырра роурц азыҳәан, ишышәҳәаз еиԥш, аус рыдулатәуп. Аԥсуа дахьыҟазаалакгьы дшаԥсыуоу ишьаус арутәуп. Насоуп алыҵшәа бзиа анҳауа. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса ирылагӡаны ирацәаҩуп зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа. Дара араҟа аҭаацәарақәа ԥырҵәоит, рыхшара араҟа ииуеит, ажәакала, рыԥсадгьыл аҿы иӷьацоит. Уи ахырхарҭала аус ауеит ҷыдала арепатриациазы аилак. Ҳтәылаҿы адемографиатә ҭагылазаашьа аԥсахразы уи зда ԥсыхәа амам процессуп. Ҳҳәынҭқарра, ҳбызшәа, ҳкультура, убасгьы жәларык реиԥш ахеиқәырхаразы амҩа ҳаныларц азы адунеи иԥсаҟьаны иалаԥсоу ҳхылҵшьҭрақәа рыда ԥсыхәа ҳамам. Изхысҳәаауа, абри аҭоурых уагәылаԥшны уахәаԥшуазар, абыржәы иҳамоу аҭагылазаашьа, уи еиҭах иаҵшьны исҳәар сҭахуп сара абри алахь еиқәҵага амш, амза 21 рзы иҟало, убри аԥсуаа зегьы рзыҳәаны акәӡам, Кавказ иқәынхо ажәларқәа рзыҳәаноуп абри амш, зегьы еизеиԥшны иазгәарҭоит. Абри ҳара абри аҩыза ахьыԥшымра ҳаузар, аиааира ганы ахьыԥшымра ҳаузар, убри пату ақәҵаны ҳазнеироуп. Ԥыҭҩык ыҟоуп згәы иаанаго, аԥсуа ашьхаруаа усҟан иаҳа ҟәыӷара аадырԥшырзгьы, еилыркаауан аимпериа ду аибашьра шаҭахым, амшын ахь амҩа аимпериа илнагон, аԥсуаа ҿагылеит ҳәа. Уажәы, иахьатәи ашәышықәсаҿы ҳахьынхо, иубарҭоуп, амшын ахь аҳәынҭқарра дуқәа амҩа рҭахызар, иахьа амҩа рымоуп, ашьха аҟынгьы амҩа рымоуп, ага аҟынгьы амҩа рымоуп, аха ҳара ҳаҩнуҵҟатәи аусқәа абра, ҳара ҳнапаҿы иҟоу, ахьыԥшымра ҳаузар, аиааира ҳгазар, ҳа ҳнапаҿы иаанхароуп, избанзар, даҽа абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаманы, даҽазнык абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳақәшәар, уи ҳа ҳзыҳәаны уаҳа риашашьа змам усхоит. Убри азыҳәан иҳамоу ҳаԥсадгьыл, ҳхақәиҭра ҳхы иархәаны, ҳаҩнуҵҟатәи аусқәа аҭыԥ иқәҵаны, ҳнапы еибаркны, аус еидаҳулароуп. Убыс ауп сара сшахәаԥшуа. Ауаҩы изинқәа, ихақәиҭрақәа рзыҳәаноуп абри зегьы-зегьы жәытәнатә аахыс ҳабдуцәа ззеиқәԥоз. Абри ахақәиҭра, ажәлар рхатә ҳәаақәҵаратә зин инақәыршәаны иҳамоу, ажәларбжьаратәи адокументқәа ишырну еиԥш, абри абас адокументқәа ишырҳәо еиԥш ахьыԥшымра ҳамазар, аурыс аҳәынҭқарра ахада Дмитри Медведев азхаҵара инапы анаҵаҩуаз иҳәеит, аԥсуа жәлар рыдгьыл аҿы иаанхарц азыҳәаноуп, уаҳа ҭагылазаашьа ыҟаӡам, азхаҵара ҟаҳамҵар ҳәа убыс инапы аҵаҩуеит. Изхысҳәаауа убриоуп, ҳара абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамазар, ҳазныҟәароуп аԥеиԥш бзиа ҳаурц азыҳәан. Зегь ҳнапаҿы иакуп, иҳалшо ҟаҳҵароуп, иҟоуп аҳәынҭқарра дуқәа иҳалдмыршқәо аусқәа, аха уи аамышьҭахь абра ҳара иҳалшо аусқәа даара ирацәоуп, убри иҳалшо аҟны аӡәы имҭакәа ҳхала пату ақәҵаны ҳазнеины ԥхьаҟа ҳцароуп. Есышықәса ари амш аҽны амҳаџьырцәа рыхьӡала абаҟа ахьгылоу амшын аԥшаҳәахьы инеиуеит ауаа рацәа. Урҭ ишьҭарҵоит ашәҭқәа. Ишьаарҵәыроу ари аҭоурых адаҟьа наунагӡа илахь еиқәҵагоу мшны иаанхоит. Ихымԥадатәиуп аԥхьаҟа ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа ралмыршара.